Бүгінен бастап, 4 бұрышты монеталарда айналымда болады. Қазақстан ұлттық банкі ескерткіш монеталар қатарын осында ерекше кескіндермен толықтырып отыр. Жоғары сапалы күмістен жасалған тиын бетінде «Дала қазынасы» деген жазу бар. Ал ортасындағы әдемі оюға алтын жалатылған. Бұндай бірегей монеталардың саны 3000. Бұдан бөлек, бүгінен бастап, «Венера 10» және «Шығыс ертегісі» деп аталатын ескерткіш үлгілерде айналымға шығады.